Didok na tua-tua, gokhon do sipaimaon, joujou do sialusan. Alani ro do hami, molo dibereng hamu amang, on ma uduran ni sian tonga-tonga ni hurianta. Disi do Eklesia, seksi perempuan, Marturia, Agape, Inanomi, parhalado, lingkungan, sude ma marolop-olop hami di pesta pamasumasuon anak dohot borumuna, i ma ianakhonta si Holong dohot si Gabriela. Alani mangido ma hita tu Tuhanta, anggiat ma nian ianakhonta on si Holong dohot si Gabriel on gabe keluarga sitiruon ma nasida di tonga-tonga ni lingkunganta manang di tonga-tonga ni huria on. Jala hamu pe songon na tua-tua natoras ni ianakhonmuna on, gabe mambaen tamba lasmuna, las rohamuna, jala mambaen lam ganjang ma umurmuna tu joloan on ate. Nang pe adong dope tinodo ni si Holong on na ingkon ditogu-togu, diajari, asa boi marsogot ianakhonmuna si Erik dohot anggina, boi songon si Holong on gabe jolma na hasea ibana di jolo ni Tuhan i. Jadi didok hata ni na tua-tua, amang inang, habang pidong sibigo paihut-ihut bulan. Saluhut angka na tapangido sai tibu ma dipasaut Tuhan. Ma tutu. Laos songon i ma di si Holong, aku nggak tahu terjemahannya. Tapi ini kata pepatah orang tua kita. Ruma ijuk di jolo ni sopo gorga. Asi ma roha ni Amanta Debata, sai dilehon ma di hamu anak na bisuk dohot boru na marroha. Emma tutu. Asa tolu ate. I do, i do. Binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan. Tubuan boru ma hamu na malo mansari, tubuan anak na gabe raja panungkunan. Emma tutu. Songon i ma na boi pasahatonnami, amang, inang, dohot sude hamu keluarga.